Nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a dhial kɔn thil in kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak. Banɛ ruac kɛ kui̱ man kɛnɛ wuni. Ban mɛ nhiam ɛmɛ mi banɛ latdɛ. Banɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ciek dee a ruɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. Ɛ ciek mi ciaŋ kɛ jɛ kɛ cɔwdɛ kiɛ ciek mi ca luth kɛ cɔwdɛ. Banɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ruɔdɛ gaŋ kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛ ruac banɛ kuɛnɛ. Ŋäc kɔn mɛn Nuääri ni ɣöö ɛ kɛn kualɛ cɔl ni ɣöö community. Kɛn cɔal kɛ mɔ cieŋ, kɛn cɔal kɛ mɔ dhɔr. Mi thilɛ ciek, thilɛ cieŋ. Mɛn Nuääri ɛ kɛn la tuk cieŋɔni. Kɛn cɔal kɛ mɔ bäni ni ɣöö ji̱ dhuaar kiɛ family. Kɛn i̱ ti kɔn thal kɛ kuän, kɛn i̱ ti kɔn rɔm kɛ gaat, kɛn i̱ ti kɔn bä tin cuŋ kɛɛl kɛ cɔwkiɛn. Mi tëë mi ci cɔw raan kiɛ cuc, ɛ ciek la ja luäŋ ɣɔni kä jɛn la ja support ɣɔni. Ni ciaŋ la cuŋ ni ciek ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ cɔwdɛ kɛɛl. La mi ci cɔw dɔ̱ŋ cɛ tekɛ riɛk, ɛ ciek la ja luäk ɣɔni. Jɛn la kulɛ lar kɛn ɣöö ciek ɛnɔ kɛnɛ cɔwdɛ wakɛ puɔ̱ny kɛɛl kɛn ɣöö ciek ɛ jɛ la luäk cuadɛ mɔni. Duɔ̱nɛ mɛ ɛ mi ti thi̱n. Duundɛ ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä mɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö ciaŋ kɛ mɛn ɛ jek rɛy dho̱r tin kɔn tin tekɛ thi̱n. Ciaŋ bec bec dan jek kɛnɛ rɛy dho̱rikiɛn gua̱a̱th mi cikɛ ruac. Ciaŋ kɛ kɛ jiäk ɛn ɛ tin kɔn tin dee kulɛ gaŋ ni kɛ ce̱tkɛ wuni. Ca dee cieŋ ni kɛ jiäk ɛ cɔwkiɛn, duŋdɛ ɣöö dee cieŋ ni kɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö ɛn wut la jiɛnɛ, cɛ ciek bɛ jɔk go̱r, mi cɛ ciek mɔ cɛ jɔk go̱r, gua̱thdan ŋot ɛ nyal bɛ jɛ cu kuɛn. Kɛn cua puɔ̱ny kɛl kiɛ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö gua̱thdan ɛ ci ruɔ̱n cikɛ wee wee, la nhök ɛmɔ la bathɛ kiɛ la yiawɛ. So nɛmɛ ɛ mi ca ŋa̱c ɛ nɛy tëë ti nhiam kiɛ ci kɛn experience. Dɔ̱ŋ bi thil liɛŋ bä bi ti thi̱n. A bikɛ wänɛ kɛ ɣöö bikɛ kuëth raan kɛnɛ cɔwdɛ bikɛ kuëth ɛn gua̱th ɛmɔ ci luth ëëdan ëë cikɛ rɔ̱diɛn kuɛn kɛ jɛ cɛ thil cɛ thuk. Mɛ no̱o̱ŋɛ ciek kɛnɛ wut kä duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔdɛ lot. A no̱o̱ŋɛ ciek kɛnɛ wut kɛ ɣöö bikɛ te rɛy ko̱ri ti di̱t bikɛ rɔ̱diɛn nyier. A jakɛ wut kɛ ɣöö bɛ ciek bɛ ja pi̱m ni ciaŋ kiɛ bi mɛn bikɛ cuuc teni mɛn teni wuni. A kɛ kui̱c ɛmɔ wuni ala kɛn cua tɛɛl ɣöö kɛ ni di jua̱ŋ jua̱ŋ. Nɔ ti bi cua ji̱ tɛ̈r mɛn kiɛ bi raan bɛ cua gua̱n tɛ̈r cikdɛ. Ɛ la mɛn cikɛ ni di dee cäŋ ɛ jiäk. Ɛ cɔwkiɛn kɛ ɣöö kɛn ni ti kɔn ti la man ni gan, kɛn ni ti kɔn ɛlɔ̱ŋ ti diɛɛr kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ram mi diɛɛr ciɛ ciek thilɛ jɛ. So cikɛ wuni la diɛɛr wuni kɛ mɛn la diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. So yɛn mɛn a ti yɛn kɛ credit mi di̱i̱t kä tin diaal la̱t kɛ rɔ̱diɛn. A duundɛ ɣöö tëëkɛ dup ti dee yɛ rɔ̱dun gaŋ kɛ kɛ mɛn. Dup tin dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ kɛ mi jiääk mi dee ben kä jɛ kä cɔwdɛ kiɛ kä gua̱n dhuaarɛ. Of course, ala ɛn ɣöö bi ciaŋ bi jiääk la ti bëë kɛ dup ti gööl. Sometime dɔ̱ŋ dee ra ɣöö dɔ̱ŋ mi cɔwdu ram mi mɔ yɔ̱ŋ kuaŋ la mɛthɛ kɛ kuaŋ. It is the only thing. Ɛn kuaŋ mɛn jak wut kɛ ɣöö bɛ la mi jiääk thilɛ mi dɔ̱diɛn mi di kui̱c mi. Kɛn ɣöö bä mi ci ciek bä cɛ rɔɔdɛ jak kɛ ɣöö bä mɛthɛ kɛ kuaŋ. Ɛn cieŋ ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ bi liŋ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ cäŋ ni mɛn. Jiäk ɛn ɣöö dee ciek dara math kɛ kuaŋ kiɛ dee wut dara math kɛ kuaŋ kiɛ dee kɛn da̱ŋ rɛw ɛ gak. Ɣöö gaŋ mi cɛ tuɔɔk la wen ɛ kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn cu dhɔl. A cua kuënh kɛn cuŋä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu luth ëë gua̱a̱th ëëdan cɛ thil. Bɛ cu riaw ɛnɔnɔ jɛn ta̱a̱, jɛn ta̱a̱dɛ ɛnɔnɔ la tuɔɔk ɛ mɛth. La cuɔth ɛ nhök ɛmɔ. Duundɛ ɣöö mi kɛ nɛy ti pith kɛ luth. Kä luth kɛn Kuoth Nhial, luth kɛn gaatkiɛn, wanɛ tɔ̱ la kɛn pith ɛ gɔaa bä. Duundɛ ɣöö ci too late kɛ ɣöö deri ti gɔw deri kɛ la̱t. Ciek mɛn wut. A tëë mi kualɛ go̱r gua̱a̱th mɛn ɣöö dee lar mɛn kɛ ɣöö ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa. Di jiök ɛn ɣöö mɛn nhiam ŋäcni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ɛn i̱ ciek tëëkɛ cuɔ̱ŋ ko̱ derɛ tëk. Ɛ cäŋ ɛ cɔwdu mi ci ji̱ ku kɔk kiɛ cɛ ji̱ kuɛn kɔk ti ŋuan ti la̱ny kɛ ŋu kiɛ cäŋ cɛ kɔk ni pek tëëkdu bä kɛɛliw. Cɛ tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ji̱ duäc. Cɛ tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ji̱ kuith. Cɛ tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ ji̱ jakä ja̱ dual kiɛ derɛ ji̱ kɔn. Controlling a lat kɛ ɣöö mi cɔwdu mi lät mi cɔwdu lut. A kä ci jiök nɔnɔ mëë cɛ gɔaa kä bɛ lo̱k. Jɛn mɔ lat kɛ mɔ. Ti kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee tëkdu bä. Dee ri jakä mi gɔaa. Kä ŋuɔ̱t tin kɔn tin tekɛ Nuääri kiɛ tin te rɛy wi̱c kä South Sudan. Okay. A wa banɛ diaal bakä dhil ka̱m ŋuɔ̱tkiɛn, bakä dhil ka̱m cuŋkiɛn. Kɛn ŋi̱i̱cni diaal a ti ŋi̱eec kɛ kɛ lueek kuthni. Kä ŋi̱eec kɛ kɛ bäni ni rɛy duël gɔ̱ri bäni ɛn ɣöö a raan ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mɛn daanɔ tekɛ jɛ. A tëë mi cɔal kɛ domestic violence. A ji̱n ɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ la na nyieeny cäŋ wut kɛn ciek bikɛ nyieeny dhɔriɛn cɔal i̱ domestic violence nɔmɔ. This is very wrong. Mi tëë thi̱n ɛn ɛmɔni nɛy da̱ŋ rɛw ti nyieeny ti la family ci mi gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam min go̱o̱ri ci kɔn lat ni ɣöö know your right. Ŋäcni cuɔ̱ɔ̱ŋdu ji̱n ciek ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu mɛndiɛn. Mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋdu ŋa̱c thil ilɛ riɛk cäŋ a kɛl. Rɛwdɛ ruacni. Mi cɔwdu mi cäŋ a ji̱ jiäk ruacni. You know, ruali, wakni, wi̱i̱ni. You know, bar rɔɔdu bä. Cu bit lɔrä baŋ mi tëë mi guic ji̱ bec latdɛ. Kä ji̱n bä ŋäcni dueru. Ŋäcni gua̱thdan deri lar ɛn ɣöö ca malic. Ci bi cu ŋa̱cni ɛn ɣöö ca jiök ɛn ɣöö ruac bä ruac. Mɛn mi cia cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ bä ɛn ɣöö bi cu shout kiɛ bi rual wanɛ mɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ, deri ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö deri ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi ci mi jiääk ci nɛn kä cɔwdu. Ruacni kɛ jɛ before ɛ kɛn ɛ ni wä dɛɛrɛ kɛn ni wä kä mi ci rɔɔdɛ lot. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ a ben i̱ ji̱n mi la lar kɛn ɣöö ɛ la muɔ̱nyɛ ni jɛ gɛrɛ. So nɛ mɔ bɛ ji̱ jak kä ɣöö bi wä ni kä ŋu, bi wä ni kä käŋ käŋ yiër mɛn mɔ bi pɛɛn ɔ, bi nhökdun ɛ dan bɛ cu riaw. Ban mi la ruac i̱ kurä, luth i̱ cɔwdu, you know, kä ci kɛc kɛ jɛ. Ciɛ yɔr, you know, ji̱n ciek mɔ, ji̱n ciek mɔ gɔaa mi dɔ̱ŋ deserve ɣöö der cieŋ a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So kɛ nhiam, ŋäcni mɛ nhiam mɛ daan di la lät mi tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk. Ŋɛ̈th ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ lua̱ŋ. Ruacni, you speak up. Kɔ mi wi̱i̱ biɛt. Jakä ji̱ kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä ciɛ mi gɔaa nɔmɔ, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱n ciek, mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ciaŋ a ji̱ jiäk. A kɛn ŋuani kɛn kɛn wä jiäkä. Cɔl ciɛ mɔɔri. Kiɛ cɔl nɛy ti di̱t. Ɛnɔ. Ruacni kɛ ram kɛl kä kɛ mi tëëkɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. A dee ciɛ mɔɔri cɔl, dee nɛɛri ku cɔl, kiɛ go̱o̱l leni, dee ji̱ luaak Kuɔth bä dee kɛ cɔl. A nyɔk bä deri mɛn tin kɔn luɔth kɛ rɔ̱diɛn bä deri kɛ cɔl bä dɔ̱ŋ deri kɛ wiaa thiecɛ kɛ duɔ̱p bä gɔaa da̱a̱n dee cieŋ kɛ jɛ yɛn cɔwdu. Kiɛ dee ciandun dɛr wä gɔɔy kɛ jɛ. Kä Nuɛr culture, a la di̱t Nuɛri, a ciek walɛ wut, la luäk kɛnɛ lo̱ŋ gua̱thdan in luɔc kɛ nɛy da̱ŋ rɛw marä mi tëëkɛ riɛk mi lɛ rɔɔdɛ. Mi kɛn duŋdua̱a̱r rual ɛlɔ̱ŋ kä ci jiɛɛn, then ci ram mi di̱t ciɛ cɔl kɛ ram di̱t dɔ̱diɛn cia bi ruac gua̱a̱, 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 you know, ci duer ciɛ bi luɔc thi̱n kiɛ before kɛ riɛk kɛn ni ben kä ci duɔ̱ɔ̱p mɔ ci la̱th rɛc, ci la̱th län kɛ nhiam. La kamdun yɛn ɛ jɛ la gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi duɔ̱ɔ̱r bi tuɔk ɛ määth, bɛ wä määth mɛ bɛ wä kä mi jiääk kɔn nɔmɔ ca jɛ lua̱ŋ kɛ control ɛ run. Mi ruac yɛn kam cie mɔɔrun mi kɛn yɛ rɔ̱dun liŋ. A guayɛ lo̱ŋ ko ba nɔmɔ ba jɛ dhil kap cuɔ̱ŋ a family. So la ca rut kɛ la ja gɛɛr a bä mi ci ruac kɛ ruac mi gɔaa. Sometime mi moc ni rɔɔd bä kɛ cuŋ bä ji̱n ciek bä, ca ruac mɔ ca jɛ wi̱i̱ a luaŋ kɛ bä cäŋ ci family bä ci kɛ cɔl. Mɛn rɛdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö cɔwdu bä wëë jiäk. Dee ti kɛ plani. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö derɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi rɔɔdu gaŋ. Yik ti kɛ plan kɛ kui̱du kɛnɛ kui̱ ga̱a̱nku. Ce̱tkɛ ɣöö tɛmɛ dɔ̱ŋ, mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ca ram mɔ cieŋ i̱ jiäk. Okay. Then deri go̱o̱r ɛn ɣöö bi jiɛɛn bi wä dhɔr cie muɔɔri. Ŋäcni gua̱thdan bi riŋ thi̱n. Bi riŋ kä your neighbor kiɛ ni ti kɔn ji̱ thiekädun kiɛ bi riŋ kä dhɔr cie muɔɔri. Kiɛ bi riŋ luaak Kuɔth. Gua̱thdan dɔ̱ŋ deri ŋa̱c ɛn ɣöö ba ram ɛmɛ ba jɛ mal ka̱p tiɛk mi dɔ̱ŋ tëëk kɛ riɛk. Okay, sorry, mi dɔ̱ŋ ci ji̱ ram ran luaak Kuɔth, but go̱rɛ jɛn ɣöö deri riŋ kä friend ni ku kiɛ mɛth ni ku. Bikɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛmɛ cɛ dueer nɛ kam ni kɔnɛ gua̱n dhuaar kiɛ kɔnɛ cɔwdɛ. So mi dee luäŋ dhin ba jɛ cu solve. But mi ŋɛth ɛn ɣöö mi ji̱ ram tëëk kɛ riɛk, ya, bɛ dhil bɛc ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱r jɛn ɣöö bä mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö tëëk riɛk bä yɛn cɔwdu. So dee go̱o̱r ɣöö tɔ bi nyin ɣöö bi ka lith rɛy bɛ̈kädu thia̱k kɛ ɣöö yɔ mi cɛ tekɛ ko̱r mi dee tuɔɔk nɛ bi ka̱c raar yil. Bi kɛ telephone ku bi ɣän go̱o̱r tɔr nɛnɛ. So mi cɛ tekɛ riɛk mi ci dee tuɔɔk. So nɛmɛ a plan kä ji̱ mi dee lat. But mi ji̱n ciek mi gɔaa la thuɔ̱k, plan du cɛ bia ɣöö bi jiɛn. Plan du ba ɣöö bi family bikɛ get involved kɛ mi dɔ̱ŋ mi lɛ rɔɔdɛ mi wä jiɛk. Kä nɛm la tuɔɔk gua̱a̱thdan ɛn dɔ̱ŋ cɛ nyan kä ɣöö di jɛ ruɔ̱n liŋ. A mi cɛ kɛn ɛ puc ɛ lo̱ ka̱n ti diaal ti ka̱n kä liŋ nhɔk jɛn ɣöö bia ti kɛɛl yɛn ɛ cɔwdu la thuɔ̱k. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi wä bi mɛn bikɛ go̱r kiɛ bi wä kä kumɛ. Mi ci riɛk cɛ wä nhiam dɔ̱ŋ go̱r jɛ moc ji̱ riɛk moc ji̱ buɔ̱t wär kä ji̱ kumɛ. Cɔl polisni, cɔl NGO ni mi thia̱kɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk. Especially mɛ la very important lɔ̱ŋ dee rɛ wä kä church leaders. Ji̱ luaak Kuɔth ce̱tkɛ pastor i̱ dɔ̱ŋ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ dee nɛmɛ dee rialikä. So kɛnɛ mi la lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ram mi mɔ dɔ̱ŋ tekɛ thok mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci ji̱ ram da̱a̱n a tok duɔ̱ɔ̱r. But mi ji̱ ram mi lät mi ci rɔɔdɛ lot especially mi dɔ̱ŋ ji̱ ram mi la mäth kɛ kɔaŋ, so nɛ mɔ la ciɛn la ja yɛrɛ. But mi nhiam ɛlɔ̱ŋ a loc du kɛ rɔɔdɛ piny kä family du kiɛ nhiam cuaadu. So ti ti dee kä raan a dee kɛn a luäk. A mɛn diɛn mɛn jɔak gua̱a̱th ɛmɛ mɛn luakä rɔɔdun kam ni kun. Cua encourage ni ɣöö bi nyaŋuŋu mi ca da̱k, then bi go̱r ni ɣöö nyaŋuŋu mɔ bɛ da̱k cɛ gɔaa. Wuni cikɛ kɛl. Kä mɛn bä cikɛ kɛl. So ji̱n ciek go̱r ni ɣöö bi ciek dɔ̱diɛn bi luäk bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi derɛ loc marä kä kɛ jɛ kɛnɛ cɔwdɛ ci ɣöö bi da̱ŋ ni jɛn kɛ ɣöö ci da̱k. Ci cuɔ̱ŋ ni mɔni. Yɛn cuarɛ, min cuarɛ dueer cua jɛ kum. Mi wi̱i̱ duer wi̱i̱ jɛ kum la ŋɔaŋɛ bɛ pɛl. Cu jɛ mi lar ɛn ɣöö ɛ inɛmɛ i̱ ɛ normal i̱ kiɛ thia̱kɛ. No. Riɛk mi ci tuɔɔk kam dho̱r da̱ŋ rɛw kiɛ kam wut ɛ kɛn ciek ci normal. Cɛ jiɛn kä normal in da̱a̱n in guici cɛ wä rɛy rikä. Kɛ ɣöö nɛy da̱ŋ rɛw mi däkɛ cɛ thuɔ̱k cikɛ mi nyɔk loc maar kɛ ben. Ɛ cäŋ cikɛ la dap bänä. So mɛ nhiam mi la la̱tkɛ ɣöö bia rɔ̱dun encourage. Kä ɣöö bia ruac. Bia dueerun bia jɛ ŋäth. Then bia duɔ̱ɔ̱pdan dee yɛn solve jɛ bia jɛ rialikä. So mɛn la bec ɛlɔ̱ŋ, a mi ɛ ji̱n ciek mi dɔ̱ŋ wen jɛn kä wuni ti kɔ̱kiɛn ben cɔt piny ya nɛmɛ thilɛ pälikä. La bec ɛlɔ̱ŋ cia dee mi loc kɛl mɛ dɔ̱ŋ. But mi ɛ minor, dɔ̱ŋ gua̱ni yɛn kɛ kui̱ yio̱o̱ni, gua̱ni yɛn just within the family. You know, kiɛ wut tekɛ riɛk ɔ la jiɛn bɛ wä go̱r kɛ mɛn. Nɛmɔ la ma la thiak la ja rial kɛ kä. So derɛ gua̱a̱n ɣöö dee raan derɛ your limit derɛ jɛ ŋa̱c ji̱n ciek. Kä ɣöö cu jɛ go̱r nɔ bi cɔwdu bi cɛp kä mi cɔwdɛ lot. Mi ci ŋa̱c i̱ kacɛ wëë kä mi jiäk. Wuni thia̱k wi̱cdiɛn lo̱ŋ ɣöö ba ji̱ marit. Mi ci rɔɔdɛ luɔc piny. Yɔ luɔc piny ciɛ läŋ la thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Nɔnɔ. Thonɛ mɛ dee yɛn a dhil ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Mɛn jɔak cɛ gua̱a̱n ɣöö dee ciek derɛ cieŋ kɛ dual kɛ cɔwdɛ. Ala wut mi gɔaa kiɛ cɔw mi gɔaa, ɛ cɔw mi nhɔk raan, mi jiök raan ɛn nhɔkä ji̱. Ɛ cɔw mi cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ cɔw mi gaŋi kɛ rik. Ɛ cɔw mi ci ji̱ pi̱m. Ɛ cɔw mi bä a thiecä mɛndan ɛn thiecä kä ji̱ mi tëë mi cu jɛ bi jiök ɛn ɣöö nɛmɛ jiäk a bi nhɔk i̱ yes. Kä mi ci jiök bä nɛmɛ cɛ gɔaa bɛ lar i̱ yes, especially mi ɛ cɔw mi mɔ ci lɔcdɛ la̱th kä ɣöö dɔ̱ŋ nhɔk kɛ Kuoth Nhial. Yes, dee yɛn tëkdun dee yɛn ɛ thuk kɛɛl. But mi ɛ cɔw mi dɔ̱ŋ ci la̱th ni kɔaŋ nhiam, ci yɛn tëkdun yɛn ɛ mal a thuk kɛɛl. You know, kulɛ pal ɛn ɣöö nɛnɛ cɔwdɛ ɛ cäŋ tëëkɛ mi jiäk mi lätdɛ a lua̱ŋä jɛ kä ɣöö bi rɔɔdɛ woc thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ cia bi luäŋ yɛn mɛn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri cɔwdɛ deri woc kä ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi kuɛn kɛ ciek dɔ̱diɛn. Nɔmɔnɛ dɔ̱ŋ deri buɔ̱m mɛth, but deri läŋ ni ɣöö di. Gua̱n dhuaarä, please, nhɔkä. Ɛ cäŋ ci kuɛn ŋum dɔ̱diɛn cua bɛny piny. Jɛn mɔ deri läŋ ɛnɔ. And I believe ɛnɔ mi ci lɛl kɛ thok mi gɔaa kiɛ kɛ lɔc mi gɔaa, thil mi diarik yɛn Ramadan la gua̱n dhuaaru. Jɔw mɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn ɛ Kuoth Nhial poth dho̱rkun. Mi thilɛ ji̱ gua̱n dhuaaru bi gua̱n dhuaaru jek. Ji̱n ciek ɛmɔ. Ɛnɔ mi tëë mi wä jiäk bä rɛy family kä Duba. Ji̱n yɛn ɛ gua̱n dhuaari ɛn bi Kuoth bɛ jɛ rialikä kɛ ɣöö bia cieŋ kɛɛl, bia tëkdun bia thuk kɛɛl. Jɛn ta̱a̱dan ɛn ti tëk kɛ jɛ. Family ɛn ɣöö bɛ te gua̱a̱k kɛl ɛ go̱rɛ commitment. Ci ciɛ kui̱ kɛl kä ruaadɛ. Ciɛ wut kä ciɛ ciek, but both of you yɛn da̱ŋ rɛw kɛ yɛn itin kɔn bi ti kä commitment. Nhök mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn kualɛ yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱nɔ mi thilɛ nhök ci na dee ti kɛl. Ɛn ɣöö ji̱n ciek bi rɔɔdu pal piny gua̱a̱ni jɛn. Luäri rɔɔdu cɔwdu ce̱tkɛ mɛn ca lar ɛn ɣöö luar rɔɔdun cɔwkun. Mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ yɛn nɛy ti kɔn ti dap kɛ gaat kiɛ nɛy ti kɔn ti ŋi̱eec kɛ gaat, so kɛ yɛn la family mɔ yɛn mɛn. Mi thilɛ yɛ thil mi cɔal i̱ family. Family ɛ ciek. Ɛn i̱ banɛ nyɔk jiäk mi dɔ̱diɛn go̱rɛ ni wä bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.